Kajwaltik k'ax talel semana. Repente mero ya chajpanbilix ak'oblal a, chajpanbilix te banti awich' milel ae, pero te Diose la sk'ases sbat. Ja' yu'un ta ora ini ya jpat a invitar, si me ayuda hermano de la trompeta también. Ma jna' teme ya xju' ku'untik sk'ayoj tal Señor mi Dios, Diosat ku'un. Ya bal xju', amado hermano. Ya bal xju' ku'untik, ya bal ana'ik te k'ayoj Diosat ku'un, ay awu'el atukel, ya'tel ak'a. Amén. Porque, hermanos, hay que reconocer que si vivimos es por su gracia. Teme kuxulotike, amado hermano, ja' ta skuenta sk'uxul yo'tan, yutsil yo'tan, ma yu'unuk mero lekil antsat, lekil winikotik, jmulawilotik xchi te sk'op te Diose, pero kuxulotik yu'un te Diose ta skuenta xanix yutsil yo'tan, sk'uxul yo'tan. Ja' yu'un ta ora ini ya sk'an ya jpastik, ya kaltik, ya jpastik declarar: Diosat ku'un, xchiukotik ta yalel. Ya sk'an ya xlok' ta ko'tantik: Ja'at Diosat ku'un, xchiukotik ta spasel reconocer, amado hermano. Y Diosuk me ya skoltayotik jiche. Amén. Diosuk me ya skoltayotik. En algún momento, a ver si puedo. O si no, ahí los hermanos. En algún momento vamos a permitir que solo el pueblo cante, sin los instrumentos, a ver, con la ayuda del Señor. Pero ahí comenzamos con música. Ustedes le van, ahí suspenden la música y que los hermanos cantemos. Amén. Comenzamos en español, el Señor mi Dios, y patil ya xk'axotik ta tseltal, teme ya jna'tike k'ayojinan, amado hermano. Un hermano, platicando con él hace unos años, me decía: ¿Sabes qué, hermano? Me dijo, cada vez que le cantemos a Dios deberíamos de hacerlo como que si fuera nuestra última oportunidad de cantarle, porque no sabemos si en el segundo servicio aún vamos a tener la vida para seguir cantándole a Dios. Ma xana' teme ya to kuxulat to a te ta schebal servicio ya to ak'ayojtaybe sbiil te Kajwaltike. Ja' yu'un la yal te jtul hermano k'opon sok ay schebal xeja'bil. Te k'alal jujun vuelta ya xtalotik ta ich'el ta muk' te Diose, jk'ayojtaytik sokuk spisil ko'tantik, xchi. Jich xakuy te bit'il ja'ix último momento yak awich' ta muk' te Dios awu'une, k'ayojinan sok spisil awo'tan, xchi. Ja' yu'un, amado hermano, te invitación ja' sakube k'inal ini es esa. Cantémosle a Dios con todo nuestro corazón. Amado hermano, hace rato cantaban: ¿Qué me importa que digan, que no entiendan por qué le canto a Dios? ¿Qué importa? A mí, chica, hermano, Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas vi, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán En tseltal. Diosat ku'un, ay awu'el atukel, ya'tel ak'ab ch'ulchan ba lumilal. La awal mandar, jich achiknaj te k'inal, spisil pasbil ta swenta awu'el. Buen muk' Diosat, ya talel kuxulat. Ich'belukat ta muk' ja'at. Buen muk' Diosat, jip koltaywanejan. Spisil ko'tan ya me xch'uunan. Buen muk' Diosat, atalel kuxulan. Ich'belukat ta muk' ja'at. Buen muk' Diosat, atal koltaywanejan. Spisil ko'tan ya me jch'uunat. En español. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas vi. Al oír tu voz en los potentes truenos, ver brillar el sol, su Mi corazón entonces tojol te kuxul Diose, amado hermano. Porque lom k'uxotik ta yo'tan, Kajwal, wokol awal yu'un te bin ut'il kuxulon k'otik awu'un sok ja' pueblo ito. Kuxulon k'otik sok te kermanotake, Kajwal, yo'tik ya jpasatkotik reconocer te bin ut'il ja'at nax muk' Diosat, kuxul Diosat, te ja' Diosinejatkotike, kuxul Dios, wokol awal yu'un ta spisil te awa'bon kilkotik te awu'ele, te yutsil awo'tane, te ya kilkotik ya xk'ax te jun k'ajk'ale, ya xk'ax te jun ajk'abale. Ya awa'bon jtuunteskotik spisil te ya'tel ach'ul k'ab, ja' te balumilal te banti ya xbejenonkotik, ya x-a'tejonkotik. Ja' te ik te awa'bon jtuunkotik te ja' wokol awal yu'un ta spisil, kuxul Dios. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, pero te bin bayel sk'oblal te ya jk'ambatkotik ta ora ini, ja' te kuxul Diosate. Ja' te ay achikin yu'un ya awa'iybon te jk'opkotike. Ja' te mero kuxulate, Kajwal Jesús, te awak'oj ta ilel te yutsil awo'tane. Te pueblo te lilamal ta yetal awok ini, Kajwal, ya jk'ambatkotik ta skuenta sbiil, Kajwal Jesús, te ja'uk ya tikunbonkotik talel te Ch'ul Espíritu awu'une, te ja'uk anojesonkotik a te ta Ch'ul Espíritue, ja'uk amal talel ta jtojolkotik te Ch'ul Espíritu awu'une, kuxul Dios, porque nos es necesario, Padre. Y por eso, amado Dios, sé que eres un Dios vivo, que eres un Dios que escucha el clamor de este pueblo. Clamamos y suplicamos que hagas ese derramamiento del Espíritu Santo sobre cada vida, sobre cada uno de nosotros, papito. Bautízanos, Padre amado. Llena a los que tengan que ser llenados, pero a los que tenemos que ser bautizados, papito, en el nombre de Jesús te rogamos, danos ese regalo, danos también esa oportunidad, Padre amado, en el nombre de Jesús, porque hemos entendido que nos es necesario el tener de tu Santo Espíritu. La jk'otix ta ko'tankotik, Kajwal, te bin ut'il necesario te ya xtal ta jtojolkotik te Ch'ul Espíritu awu'une, Kajwal. Ja' yu'un wokol awal ich'e jtat ta skuenta sbiil Kajwal Jesús ya jk'ambatkotik y koltayonkotik ta sna'beyel skuentail te ach'ul k'op te ya kilbal jun cheb versículo. Ja' sakube k'inal ini, Kajwal. Jamboj jchikin, ko'tan sok jpensarkotik sok te pueblo yu'un pajaluk ya jna'bekotik skuentail te ach'ul k'ope, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol, muk' Diosat, a'yej te ch'el ta muk' tornil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Teme ya xu' ya jmajk'abtik ta skuenta ich'el ta muk' sbiil Kajwaltik. Gloria al Señor, aleluya. Xu' ya ta alugarik, amados hermanos de la alabanza, pueden tomar su lugar. Gloria a Dios. Xu' ya ta aluk, kermanotak, kutslanik, chotlan, naklan, bit'il ya xk'opojex. Qué bendición. K'ux k'ajk'al, pero na'a me, ja' la más k'ux k'ajk'al a te ta infierno, amado hermano. Así es que ka'betik yipal sleel te sk'op Diose, kermanotak. Te ay jun sk'op Dios te ya kiltik bahel che oxebuk, ma bayel versículo, amado hermano. Pero te bin bayel sk'oblale te ya jna'betik skuentail y Diosuk me skoltayotik bahel iche, amado hermano. Diosuk me skoltayon y skoltayotik ta pajal. Te bin bayel sk'oblale, amado hermano, ja' te Dios ya sk'oponotik ja' sakubel k'inal ini, te ya spasbotik recordar o ya ya'botik xa jna'tik, kermanotak, te bin ut'il te ja'at sok te jo'one, a cada uno de nosotros te li' ayotik ta ora ini, ja', amado hermano, tsabilotik yu'un te Diose. Tsabilotik lok'el talel yu'un te Dios te li' talatix o li' talemotikix ta yutil sna te jtatik Diose, el bistuk te la awich' tsajele. Bistuk te la awich'ix ik'el lok'el talel ta yojlil te mach'a ma to sna'beyel sba te Kajwaltike, amado hermano. Yu'un te ja'ate sok te jo'on o sok te jo'otike ya la kich'tikix lok'esel talel yu'un laj ya kich'tik chajpanel, amado hermano, yu'un ya xcha' sujtotik bahel a te banti lok'otik talele, ma jna' teme ya xchiknaje. Porque ma jna' teme ana'ojixe, amado hermano, antes que ya x-ayinotik li' ta sba te balumilale o ya swolotik a te jnantike, ya x-ayinotik ta xch'ujt a te jnantike. Ya yalbotik te sk'op te Diose te bit'il ayotik lajix ta skuenta espíritu a, xchi te sk'op te Diose. Ya existíamos, amado hermano, ta antes te xchije. Najili, kermanotak, ayotikix ta skuenta ch'ul, ayotikix ta skuenta espíritu a, xchi, pero ma to ayik a te jbak'etaltike, xchi. Pero ta skuenta te bin ut'il la jtajtik, la jkich'tik pasel contaminar yu'un te mulile, la jkatintik te bintik chopole, la jkatintik te bintik ma xtuune, entonces la jkich'tik tikunel koel talel li'i. Entonces julutik ta yojlil te balumilale, la awich' abak'etal, la swolat te anane, ayinat, y yakotik ta muk'ubel, pero ay skuentajil, amado hermano. Ma ba jich nax, no naciste por casualidad. Ma ja'uk nax a, ayinix te ch'in alale, ayinix te ch'in antse, ma ja'uk, ma ba jich naxix, sino ay sk'oblal te la awich' tikunel talel yu'un te Diose. Te Diose la spasatix escoger, la spasatix seleccionar, amado hermano, yu'un laj ya scha' sujtotik bahel ta stojol. Te li' ayat te kermanotak, talemat yu'un yak awich' chajpanel porque jun k'ajk'al ya awich' ik'el sujtel. Amén. Ma jna' teme ya xk'ot awo'tan. A veces, amado hermano, nos dan unas indirectas bien directas allá afuera. Y yo por eso no voy a la iglesia, porque soy esto y lo otro, dice aquel. Yo no voy a la iglesia hasta que deje de hacer tal pecado, porque mire los evangélicos que van, hacen cosas y etcétera, etcétera, xchi. Pero bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Te talemotik ta sba te balumilale, kermanotak, talemotik laj yu'un ya kich'tik chajpanel. Teme laj ach'uun ik'el talel ta stojol te Diose, yak laj awich'be chajpanel yu'un jun k'ajk'al ya xbajat ya awich' ik'el sujtel ta banti lok'emat talel. Y teme mayuk awa'bakile, teme mayuk te bin katinejtik te chopole, entonces ya me sujtotik bahel a te banti lok'emotik talele. Yan teme ma'uke, amado hermano, ja' me te ya kich'tik sujtesel koel talel te xchi te ka'yejtikixe, te ya xtal apok te mach'a jaytul te yik'ojix ta yo'tan te Kajwaltik ya la xtal spok te svestidura li' ta sba te balumilale. Pero ay me ix swokol abi, ay me ix, tey me ix a te ya kiltik te ay bayel vuelta la ka'iytikix te ya sk'uxuxin yejik yu'un te swokolike te xchie. Ya la me kiltikix te smarca te ka'ybeytikix sk'oblal ja' te oxeb te 6 te xchie. Pero teme la jpastik fuerza, amado hermano, teme la jka'betik yipale, kermanotak, entonces k'alal ya kich'tik ik'el bahel, ya la me xk'axotik a te banti ya kich'tik ich'el ta k'ope, entonces ya me xbojotik. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, la jkal te naxe, me siento feliz porque Dios es bueno. Lom lek yo'tan te Diose. Porque a pesar de que te jmul awilotik ta pajale, kermanotak, bayel banti katinejtik te a'bake, pero te Diose nok'o yik'belotik talel, la stsajotikix lok'el ta yojlil te banti ch'ayemotik aje, la yik'otikix talel ta sna. Y bi yu'un, yu'un ya spokbotik te ka'bakiltike, yu'un ya stsak'botik te jvestiduratike, yu'un ya stsak'botik spisil o ya spok lok'el spisil te bintik katinejtik ta skuenta te mulile, kermanotak. Ja' propósito yu'un Dios abi, kermanotak. Ja' yu'un akal te naxe, debemos de ser muy agradecidos con Dios. Ya sk'an te ya kalbetik o ya jna'tik yalbeyel wokol, ya jnoptik yalbeyel wokol te kuxul Diose. Como te manchuk k'uxotik ta yo'tane, amado hermano, yu'unix ma xkolikix, ak'a yil sbaik, xchi te Diose, pero a mine ma'uk. Te Diose pendiente ay ta jtojoltik. Nok'ol ta ik'aw la'ik ta jtojol, xchi. Nok'o jtijbelex te sti'il anajike, teme ya jambonik te ti'najile, ya x'ochon tey a, ya me xwe'ex uch'otik, xchi te Diose. Bi yu'un, como ay ak'oblal ta stojol, kermanotak, ay jk'oblaltik ta sit te Diose. Pero kermanotak, ayal, depende de cada uno teme yak ajambey te sti'il te anaje, teme yak ajambey te awo'tane, yu'un yakuk x'och ya xnajin tey a te Kajwaltike, y jichuk ya xjajch slok'es spisil te bintik ma xtujun te ay ta jkuxlejaltike. Amado hermano, yakon ta ya'iyel te sk'op Dios ta banti yal sk'op Dios te jtatik apóstol, ayal, es que ja' ya sk'an ya jna'tik, kermanotak, teme yak ajambey te awo'tan te Kajwaltike o teme ma'uke. Teme yak ajambey te awo'tane, ya x'och tey a, ya me slok'es spisil te bintik ma xtujune, ya me xch'oj lok'el ta spisil te bintik ilubtik sba te k'ayemotik ta spasele. Pero ja' teme la jka'betik lugar ta ko'tantike, yan teme ma'uke, ma me ba ya xu' te yak awich' pokbeyel te avestidurae. Y entonces k'alal ya sta yorail ma ba ya xbojotik. Li' ya xjilotikix ta stojel te jmultike, kermanotak. Ay un iche, kermanotak, usted y yo somos bien bendecidos. ¿Por qué? Porque ya Dios lo sacó, ya lo seleccionó, ya lo escogió, ya lo ha escogido, amado hermano, para que venga a la casa de Él. ¿Y para qué? Para que usted sea equipado, para que el Espíritu Santo nos bautice y nos llene, amado hermano, y pueda ser lavado nuestra vestidura. Y que cuando venga, o que cuando el Señor llame a su pueblo, podamos llegar nosotros y decir: "Señor, aquí estoy". Nos va a presentar nuestro amado, como ya nos han enseñado, que tiene que ser nuestro padre espiritual el que va a llegar: "Señor, aquí está mis hijitos", nos ha de decir. Pero ¿qué hijo vamos a ser, amado hermano? ¿Ja' bal te tsak'bilix te ya la apak'e, ja' bal te lekix te ya la kuxlejale, o ja' bal te ya sujt kojel talele? Pero ja' yu'un ayal te sk'op te Diose, ya la me sk'an jiche te ya kak'tik ta sak'el o ta sapel, ta pokel te ka'bakiltik espiritualmente hablando, kermanotak, ma me xapasik mal entender. Ja' me te abak te katinejtik te bintik chopole, Te bintik ijlubtik sbaje, ja' te bin k'ajemotik ta spasele, banti yak awich' pokbil lok'el li' ta ya'iyel te sk'op te Diose, ja' te ta sk'oponel Dios, ja' te ta ya'iyel sk'op Dios, ja' te ta sk'ayojtayel te sch'ul sbijil te kuxul Diose. Ayon, ja' sakube k'inal ini, kermanotak, ya kiltik bahel te jun che' versículo, ya kil primero, amado hermano. Pero ay to jun yan, amado hermano, la jkalix. Banti awich' pokbel te ak'u'e, ja' te apas aba congregar. Banti awich' sapbel te ak'u'e, ja' te k'alal ya xtal awa'iy te sk'op te Diose, ja' te k'alal yak ak'opon te Diose, te yak awich' sapbel a te ak'u'e sok ta skuenta te sch'ul smesa Kajwaltik. Pero banti yan ya jtatik te pasel limpiar te jvestiduratike, kermanotak, según te ya kiltik ta sjun Diose, ja' te ya jna'tik spasel perdón te xchihe. Te spasbel perdón te mach'a ya yuts'inotike, ja' nok'ol awak'bel aba ta sak'el a te apak'e o ta sak'el o ta pokel te bintik ma xtuhune. Pero teme jo'otik to te ay to ya kaltik a, k'a spasbat perdón te Diose, te jo'one ma ba, ma jich awa'ike, que te perdone Dios, pero yo no, ay xchi te winike te antse. Pero lek ba yo'tan Dios yu'un, según te ya kiltike, amado hermano, ma'uk. Porque ma ba nok'ol yak'bel ta sak'el abi te svestidura te winike te antse, ma ba nok'ol yak'bel sba ta stojol te Diose, Kajwal, pokawon. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, teme ay mach'a bin la spasbotike o spasbeyejex, la yuts'inex, aunque mero k'ux laj awa'iyik, aunque mero ma xkujchix laj awa'iyik o laj ka'iytik ta stiempoil. Pero es necesario, según te sk'op te Dios, te bit'il ya jpasbetik perdón, te ya jch'aybetik ta ko'tantike, te ya kalbetik te Kajwal, koltayawon Kajwal, ta ek bin ut'il ya xch'ay ta ko'tan te bin la spasbone. Y k'alal ya xju' ku'untik, amado hermano, nok'ol me kak'beltik entonces ta pokel jiche te bintik ma xtuhune. Pero ma ja'uk nax te yak apasbe perdone, sino que también te, amado hermano, teme ay banti jowiyemotike, ay banti bin la jpastik te ya xtal ta ko'tantik te chopol te bin la jpasbetik te yane, jk'ambetik la jperdón ejuk. Teme ya xju' ku'untik spasele, amado hermano, parte de yak awak'bel ta sak'el te ach'in vestidura. Pero teme ma'uke, amado hermano, ma ay bayel vuelta jich lom tulanotik te jo'otik ya kaltik, que me pida perdón, pero que yo vaya, naranjas. Ay ba jich ya awa'iyik. Ay tulan te winike te antse, te jo'on ya jpasbe perdone. Ma'uk, ak'a tal sk'ambon perdón teme sk'ane, pero te jo'on ya xboon ya xba jk'ambe perdone. Ch'ay ta yo'tan stukel te wa'iy, ay xchihotik. Tulan ya kak' jbajtik ya'iyel, amado hermano. Eta ma xpejk'ajotik ya'iyel, pero ya yalbotik te sk'op te Diose, ya sk'an laj te yak apas perdón te ja'ate, y te yak apas aba humilde te ja'ate, yak ak'an perdón teme ay mach'a jowiyemat ta stojole. Ay mach'a la awuts'ine, ay bin chopol laj apasbeye, laj awalbeye, k'ambeya perdón. Incluso teme aunque mayuk bi chopol apas, pero teme ehchenajem yu'un ta atojole, nojpijukotik bahel, hermano, pason perdón teme ay bintik laj kal o laj jpas te ma ba ya jna'ix, pero teme k'ux la awa'iye, pasbon perdón, xchihukotik laj me. Y k'alal jich ya jpastik, amado hermano, te Diose lek laj me yo'tan yu'un, y yak laj me kak'be jbajtik ta pokel abi ta sit te Diose. Amén. Ma jna' teme ay laj kalix jun vuelta. Ay jun vuelta ay mach'a bin la spasbon, ma ba ya x-ochon ta bayel detalle, pero ay mach'a jun vuelta ay bin la spasbon. La yuts'inon te k'ux laj kaya. Y k'alal la jna' stojol, ilinon, amado hermano, ilinon ta smelelil. Y k'alal ya xtalon ta ya'iyel te sk'op te Diose, mayuk sbujts' k'inal ya ka'iy. Y k'alal och ta sk'oponel Dios te jalwanej yu'un Dios te jpastortik ta jich tiempo, la jmuts' te jsite. Pero tal ta jsit te winik te mach'a bin chopol la spasbone. Y mero ilinemon te jo'one, la jtsak, hermano, la jpi' ta snuk' ta jmuts'oj me jsit abi, yakon laj me ta sk'oponel Dios ya kal abi. La jpi' ta snuk', la jlik muel y la jmaj ta lum. Bi yu'un te jich te la, o sea, ta jmuts'oj jsit laj ta sk'oponel Dios abi. Bi yu'un te jich k'ot ta jkuentae. Ja' te bin ut'il ma la jpasbe perdón te bin la spasbone. K'ux chopol te bin la spase, ma xu' ta pasel porque ma lekuk ta pasel te bin la spasbone. Pero k'alal jich k'ot ta jkuenta la jk'opon te jpastore. Pastor, jich me ayon abi la jkut. Ma lek aka'iy te bit'il ayone porque jmuts'oj la jsit ta sk'oponel Dios y la jkil te winik te mach'a bin la spasbone te la jpi' ta snuk'e. Pero mero bayel kip la jka'iy jba te bit'il la jmaj ta lume, porque la jlik mojel. Y la jmaj ta lum y muk'ul winik, xchion. Entonces la sk'opon bon Dios te jtatik pastore, la yalbon: pasa perdón. Wokol, hermanos, te ya apasbe perdón te mach'a ay bin mero k'ux o tulan te la spasbate. Pero te k'alal ya jk'ambetik Dios te ya skoltayotike, ya yalbotik xcha'ol te Diose: ja' me nok'ol awak'bel aba ta pokel te ach'in vestidura abi, te xchi. Libre ya xjilot euk, libre ya xjil ek te yane. Teme ay to la spase, ya ni swentail abi, pero te mientras, amado hermano, teme ay mach'a jich spasbeyojotike, jk'ambetik Dios skoltayotik ta spasel perdón. Y Dios me ya skoltayotik, amado hermano. Dios me ya skoltayotik jiche. Porque teme ma ba ya apas perdón te ja'ate, na'a me te bin ya yal te sk'op te Diose, te ja'ate ma xju' awu'un te yak apasbe perdón te mach'a bin la spasbate. Pero axan te jo'one jpasbejat bayel perdón, xchi me te Diose. Ma jna' teme jich la ay la atajikix ta ilel te ay versículoetik yu'un te Diose, ta sjun Dios ya yal: te winike, xchi, ay sbet. Y ilot yu'un te mach'a smajame te stak'in te ma ba ya xju' stojbele, jalbot: ma xamelix awo'tan, ma ba yak atojix, xchi sk'oblal te winike. Y bujts' nax k'inal la ya'iy, xchi. Bujts' nax k'inal la ya'iy yu'un como ma ba ya stojix te sbete, como ak'otix ta libre. Pero ja' uk'a me winik ine, xchi, ay mach'a ya'beyej ta majanel euk te ya la tak'ine. Y k'alal la sta yorail te la sta te winike, la yal: tojbon te abete, o teme ma'uke yak awa'bon te awijname, yak awa'bon te awal anich'nabe, xchi te winike. Ja' yu'un ya jk'ambat ta ora nax te abete, xchi. Pero te mach'a ay yal abete la yal: es que mayuk ku'un, xchi. Ma jna' bin ya awut, xchi, pero ya jk'an yak atojbon te abete. Entonces ya kiltik te ta sjun Diose, jalbot: ¿Bi yu'un te jich la apasbey te yane? Si te jo'one la jpasbat perdón, la jch'aybat awo'tan te amule, y bi yu'un ma la ach'aybe ta awo'tan euk te sbet te awermanoe, xchi sk'oblal te winike. Ja' yu'un jich, kermanotak, lom bayel sk'oblal te ya jnoptik sch'ayel ta ko'tantik teme ay mach'a bin chopol la spasbotike, ay bin chopol la yal ta jtojoltike. Diosuk ak'a skoltayotik, kermanotak, porque bayel me sk'oblal te jich ya jnoptik bayel spasele. Ja' yu'un ya kil te jun versículo ta primera de, bueno, che oxeb versículo ta primero de Pedro, primera de Pedro capítulo 3, ta 14 k'alal ta 16, jich ya yal te sk'op te Diose: Pero aun si sufren por hacer lo correcto, Dios va a recompensarles, xchi me awa'iy. Teme ya xwokolijix yu'un spasel te binti leke, ma me xch'ay ta awo'tanik, xchi te Dios, ja' ya ya'beyex amajtanik, xchi. Awa'iy, amado hermano. ¿Cuesta perdonar, sí o sí? ¿Alguien no le cuesta? Yo sí, hermano. Yo sí, ya les dije, en tseltal lo dije. Ese día, hermano, me hizo algo un bandido. Me dolió, pero hasta allá, hermano, me dolió. Me hirió. Vine a la iglesia, ya había pasado días. Vine a la iglesia, estaba orando el pastor y yo cerrado mis ojitos así. Y de repente veo, pues, hermano, que viene aquel, el que me hizo algo. Y le aprieto su pescuezo, hermano, y lo levanto, como muy, muy, muy fuerzudo soy, ve, y lo somato así. Cerrado mis ojos y según en oración. Y no me aguanté y le dije al pastor: "Estoy en graves problemas, mire usted lo que estoy pasando". Entonces, amado hermano, ya yalbotik te sk'op te Diose: si aún sufren por hacer lo correcto, Dios va a recompensarlos, xchi. Ay bal awokol, amado hermano, yu'un te binti yakat ta spasel te lek ta pasele, ma me xamel awo'tan yu'un, porque Dios me ya ya'bat amajtan, como yakat ta wokol yu'un spasel te binti leke. Wokol te spasel perdone, pero como lek ta sit te Diose, Dios ya spasat recompensar, amado hermano. Así que no se preocupen ni tengan miedo a las amenazas, xchi te ta banti primera de Pedro capítulo 3 sok te 14, verso 14 te xchi. Ma me xamel awo'tanik yu'un jiche, xchi, sok ma me xiwex teme ay mach'a bin ya yal ta atojolike. En cambio, adoren a Cristo como el Señor de su vida. Si alguien les pregunta acerca de la esperanza de que tienen como creyentes, estén siempre preparados para dar una explicación, xchi te sk'op te Diose. K'ayojinaninik yich'aik ta muk' te Diose, pasaik fuerza, xchi. Ja' xawa'telinik yich'el ta muk' te Cristoe, xchi. Teme ay mach'a la sjojk'obeyex, y bi yu'un te mero bujts'an k'inal ya awa'iy awich' ta muk' te aDiose, na'ik me bin ya asutik, xchi te sjun te Kajwaltike. Ta verso 16 ya yal: Pero háganlo con humildad, xchi, y respeto. Mantengan siempre limpia la conciencia, xchi te sk'op te Diose. Pasaik me, pero pek'el me xawak' abajik. Lamaluk me k'inal xawa'iyik. Ma me sokuk toybajil, xchi te sk'op te Diose, sino que sok me slamalil k'inal xawich'ik ta muk' te Diose. sok pasajik te bintik lek ta pasele, xchi te sk'op te Diose. Mantengan siempre la limpia conciencia. Entonces, si la gente habla en contra de ustedes, será avergonzada al ver la vida recta que llevan, porque pertenecen a Cristo, te xchi. Pasajik, pero lamaluk me k'inal, ma me sokuk toybajil, ma me sokuk tsaltanba. Y k'alal la yilik te mach'a la sbohl k'optayex te bintik toj nok'olex ta spasele, ya me stajik k'exlal, xchi te sk'op te Diose. Ay yu'un che kermanotak, Dios, tenemos un Dios, tengo un Dios te bin ut'il te lom lek, kermanotak, te ya ya'botik te bin ya jk'ambeytike. Te skuentahil te laj kich'tik tsajele, te xchie. Ta banti sjun Efesios capítulo 1 verso 4, ja' te la jkalix te jts'in to naxe. Ja' la stsajotik ta skuenta Cristo te k'alal ma to ayukotik ta balumilal, xchi. Skuenta yu'un ch'ultesbil ya xk'ojotik sok mayuk ka'bakiltik ta stojol a, xchi te sk'op te Dios. Away, amado hermano. Ma to ayukotik ta sba te balumilale, amado hermano. Ayotik to ta toyol a, ta skuenta te espíritue, kermanotak. Ya yalbotik te sk'op te Diose. Kich'tik tikunel tale li' ta sba te balumilale, la awich' awak'etal. Repente yan aka'iytik a porque mayuk xka'y ek a mine, amado hermano, te bit'il ayotikix ta namey to. Mucho tiempo atrás ayatix a te ja'ate, ayonix a te jo'one. Pero bit'il, hermano, pero jich ya yal te sk'op te Diose. Ayotik ta skuenta espíritu ta jich tiempo. Pero la sta yorahil te bit'il la jkaltikix, la jkatintik te a'bake. Y ta skuenta sk'uxul yo'tan te Diose la jkich'tik tikunel talel li' ta sba te balumilal. Y te Diose tanto nos ama, amado hermano, es lo que a veces no encuentro palabras cómo explicarles, hermanos, porque nos ama tanto el Señor. Estábamos allá, nos contaminamos y nos envió aquí. ¿Y para qué nos mandó? Que se vayan allá, que se mueran por malcriados. No dijo Dios así, hermanos. Ak'a lajukit to, k'axun k'op, ma xch'uun k'op, yu'unix ma xkolix a, ma ba xchi te Diose, amado hermano. La stikunotik talel li'i, la jkich' jbak'etaltik. Y mire lo que hizo Dios, xchi away. Porque ¿sabes por qué, hermano? Venimos aquí a este mundo sucios, pecadores, amado hermano. Pero Dios, en su infinito amor, envía a su Hijo, aquel que envía a la tierra para que se purifique, para que se limpie, para que se ya kak' te jnich'an yu'un ya atojbey te smule. Y teme la sch'uhunate, entonces ya me xcha'moj talel li'i, xchi te Diose. Away a te yutsil yo'tan te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ya yal, ja' la stsajotik ta skuenta Cristo te k'alal ma to ayuk a te balumilal, skuenta yu'un ch'ultesbil ya xk'ojotik sok mayuk ka'bakiltik ta stojol a, xchi te Diose. Ma la ayuk ka'bakiltik, ya sk'an ya xk'ojotik a te ta stojol te Diose. Ja' yu'un che kermanotak, seguro te jo'otik te li' lamalotike ay ka'bakiltik. Ma me ja'uk te bit'il ay bayel tan te la awatinixe, te chik'inatix yu'un te danza ta stojol te Diose. Ma ja'uk, hermanos, sino que ja' te ka'bakiltik skuenta te espíritu te ja' te bit'il ay te ch'in mulile, ay te ya kiltik, ya kil ta jsitik te bintik ma xtuunix yu'un te Diose. O ay te bin ya xlok' ta kejtik te ma snujp'ikix te ya kaltike, pero ay to ya xlok' se me chispot Dios, xchi te ch'in chavoe. Ma jna' ma la awilik te ch'in chavoe, amado hermano. Ba lo ma xjelawut ta k'op, mayuk swentail te bin ayale. Ma xyich' ta cuenta yilel teme k'ux ya'iy te yane, ay, se me chispot Dios, xchi. Ay to jichotik, hermanos. La awa'iy, la awalix te bintik ma lekuke. La awa'iy, lo' ta awej te bintik ijlobtik sbae, kermanotak. Ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose, ya me sk'an te ya kich'tik pokele, amado hermano. No sé si alguien todavía, al igual que yo, que le hago compañía al personaje, se me chispoteó. De repente, amado hermano, nos damos cuenta, ups, ya dije cosas, ups, pensé cosas que no debo, ups, miré, de repente pasó mi ojo y miró cosas y pensé cosas que no debo. Entonces ya yalbotik te sk'op te Diose, ja' la stsajotik ta skuenta Cristo te k'alal ma to ayuk a te balumilal skuenta yu'un, xchi. Ch'ultesbil ya xk'ojotik sok mayuk ka'bakiltik ta stojol a, te xchie. Ay che, amado hermano, teme ay te ka'bakiltik jich te bit'il la jkaltikixe, k'alal ya xtalotik ta ya'el te sk'op te Diose, k'ayojtaytik sok spisil ko'tantik. K'ambeytik te Dios te ja'uk ya smal talel te sch'ul sch'ich'ele, amado hermano, yu'un yakuk ya'botik te sch'ich'el te lom lek sok lom bayel yu'el stukele, yu'un manchuk, o perdón, yu'un jichuk limpio ya xjilotikix a, yu'un jichuk sak ya xjilotikix a, kermanotak. Porque una de las formas bin ut'il ya awich' sak'el te ak'u'e, ja' te yak ak'opon te Diose, ja' te yak awich' ta muk' te Diose, perdón, ja' te k'alal ya jtsaktik te sch'ul smesa te Kajwaltike. k'alal ya ka'ybeytik te sk'op te Diose. Ja' yu'un jich kermanotak, bayel forma bin ut'il Dios yak sk'ambel o yak yik'belotik yu'un ya kak' jbatik ta pokel. Pero depende me teme ya kak' jbatike kermanotak. Jo'otik me xku'untik teme ya kalbetik: Kajwal, pokbon lok'el te kabakile. Lok'esbon te bintik ma xtuun te ay ta jkuxlejale. Lok'esbon te bintik ma xtuun te ay ta jpensare. Lok'esbon te bintik ijlubtik sba te ya to xtal ta jtojole, Kajwal, porque ya yal te salmista David: Kajwal, aunque la jkalix te ma ba ya jpasixe, ya kil la jcha'pasix, xchi te David. Te j-abat yu'un te Diose. Kajwal, la jkalix bayel vuelta te ma ba yan vuelta ya jpasix o ya kilix o ya jpikix, pero ya ka'iy xan la jcha'pastiklanix, xchi te j-abat yu'un te Diose. Ja' yu'un jich kermanotak, teme ay jichotik toje, k'ambetik me te kuxul Diose. Koltayawon Kajwal, xchihukotik. Koltayawon kuxul Dios, tsakawon ta swa'el ach'ul k'ab, xchihukotik. Porque ya jk'an te ya xcha' sujton bahel te banti lok'emon talele, xchihukotik kermanotak. Porque Dios me ya skoltayotik jiche. Dios me ya ya'botik sbujts' ko'tantik, amado hermano. Ya yal te Apocalipsis 3: Pero ay cha'oxtulik ta Sardis te ma ba ya yejik yatin abak sk'u' spak'ik, slapojik sak sk'u' spak'ik, ya me sjokinik ta behel, como jich ya sk'an ta stojolik, xchi. Pero ay jun versículo te la jkil jts'in to nax: Skuenta yu'un mayuk bin ya sutotex ta k'op yu'un sok mayuk amulik, la yal snich'anex, ja' yal snich'anex Dios te mayuk awa'bakilik te ayex ta yojlil te kaj ts'umbalil ini, te chopol sok bol, te jich ya xtijlex ta balumilal te bin ut'il ek'etik ta yojlile, te xchi. Ay ma way, amado hermano, skuenta yu'un mayuk bin ya sutotex ta k'op yu'un a, xchi. Otro día wan la jkal, amado hermano, te pukuje lom astuto, te pukuje lom yan skuxlejal a. Te k'alal ma to apasoj a te mulile, ya sujat ta spasel. Y k'alal la apasix a te mulile, ya slejbat amul ta sit te Diose. Ja' yu'un te k'alal la jkaltikix kermanotak, te k'alal bin ora ay banti juxpij te kakantike, ay banti yalat te awa'iy, amado hermano, bin ya sk'an ya jpastik. La' ta stojol te Diose, jalbeya ta awe te Dios bin a te la apase, y Dios ya spasbat perdón. Y k'alal ya xk'oht xan te pukuje ya slejbat te amule, ja'at la awalojix ta awe. Entonces ma me ba ya xtalix te bin ya xtal ta atojol abi, porque ja'at nix la awalbey ta awe te amule. Ja' yal snich'anex Dios te mayuk awa'bakilik te ayix ta yojlil te kaj ts'umbalil ini, te chopol sok bol, te jich ya xtijlex ta balumilal te bin ut'il ek'etik ta yojlile, xchi. Mach'a ya sk'an te ya xtijl ta yojlil balumilal jich te ch'in ek'e. Ay mach'a ya sk'an, amado hermano, te buen t'ujbil te ch'in ek'e, buen mulantik sba ta yojlil te yijk'al k'inale. Jich la ya sk'an ya x'ayinotik kermanotak. Pero para que yu'un ya xk'ohotik jich te bit'il ek'e, ja' te ya kak' jbatik ta pokele, ya kak' jbatik ta sapele, kermanotak. Y kitik a verso ini te ya jk'opontik Dios, jich ya yal: Ya xchuk ta xch'oxal ts'usub te stut burro, ta lekil xch'oxal ya xchuk te yal sme' burro yu'un, ya sak' sk'u' ta ya'lel ts'usub, ta xch'ich'el ch'usub ya sak' te snajtil k'u'e, te xchi. Away, amado hermano, banti yak ata sapel, amado hermano, banti ya jtajtik te pokele, banti ya jtajtik te ya kich'tik lok'esbeyel te bintik ma lekuk ay ta jkuxlejaltik. Ja' te ta sch'ich'el te Cristoe, te ts'usube. Na'a me, amado hermano, te ja' señail te sch'ich'el te yach'il pacto te xchie. Ja' yu'un, amado hermano, somos bendecidos, hermano. No, ma jna' sk'asesel ya xchuk sba ku'un. Pero entiéndame, amado hermano, lo que te quiero explicar es que usted y yo somos muy bendecidos. ¿Sabes por qué? Porque si pecaste, amado hermano, si caíste, si tropezaste, si resbalaste, te contaminaste, amado hermano, tenés ese privilegio, tenemos ese privilegio, amado hermano, de que ya hemos sido llamados por el Señor y tenemos ese privilegio, amado hermano, de acercarnos a Él y que a través de su sangre de Cristo, amado hermano, podamos ser limpios. Pero te mach'a ma to ba yik'oj ta yo'tan te Cristo, este beneficio ma ba ya sta, kermanotak. Te mach'a ma to ba yik'oj ta yo'tan te Cristoe, aunque ya sk'an ya yak' sba ta sapel euk, pero ma ba ya xu' ta sapel teme ma ja'uk primero yak ajambey te awo'tane, te ma ja'uk primero yak awik' ta awo'tan te Cristoe, amado hermano. Ja' yu'un te jo'otike bendecido ayotikix, kermanotak. Ya kiltik bin ya yal te sk'op Diose: ya xchuk ta xch'oxal sts'usub te stut burroe, ta lekil xch'oxal ya xchuk te yal sme' burro yu'un, ya sak' sk'u' ta ya'lel ts'usub te xchie. Ta xch'ich'el ts'usub ya sak' te snajtil k'u'e te xchi. Awaya. Ya apas limpiar te avestidurae. Es a través de la sangre de Cristo. Y kermanotak, qué bendición, hermanos. Qué bendición. Ay wiche, hermanos, ya jpajat a invitar, ya atejk'an aba. Teme ay to te amule, teme ay to ya awa'iy te banti joybijate, teme ay to ya awa'iy te banti ay to te ch'in kawakiltik te ya jna'tike. Porque, hermanos, a veces ay pecados te ya to jna'tik te la jpastike. Pero ay pecados te ma jna'tike. La vez pasada yak yalbel te jalwanej yu'un Dios: Señor, perdóname aún de los pecados ocultos, te xchi. Si el ta ma muliluk yilel te bin a te la apase, pero mulil ta sit te Diose, ja' yu'un jk'ambetik perdón. Jk'ambetik te sch'ul sch'ich'el te Kajwaltik: Kajwal, koltayawon, a'bon te ach'ul ch'ich'ele, ak'a spokbon lok'el te jvestidurae. Yu'un k'alal bin ora yak awich' ik'a bahel, porque la jkal nax, hermanos. Nadie garantiza que hoy en la tarde seguimos vivos. Solo nuestro Dios. Pero nadie sabe, hermano. Ja' xan teme ay jmultik y ma ba la jk'antik perdón yu'un te jmultike y ay banti tuch' te kala pejk'tik bit'il ta jalel ta tseltema, te chawalik te banti jlumale chayal tuch' ispejk' te xchie. Ja' yal te bit'il chamix te winike o chamix te antse. Jan teme ay banti jich k'ot ta jkuentatik, hermanos, mayuk mach'a xu' sna'bel. Ja' yu'un bayel sk'oblal jiche te ya jk'antik koltayel ta stojol te Dios. Ya tejk'an aba, pueblo de Dios, y jk'opontik Dios, jk'ambetik perdón te Kajwaltike, jk'ambetik koltayel te kuxul Diose, te bin ut'il ay yu'el stukele. Pongámonos sobre nuestros pies, amados hermanos. Vamos a orarle a ese Dios tan bueno, hermanos. Tenemos un Dios bueno, kermanotak. Un Dios bueno. Ayer recordábamos con un hermano aquí en lo que estaban trabajando algunos hermanos ahí y nosotros charlando, ¿verdad? Y hermano, y compartíamos nuestro testimonio, hermanos. Y recordábamos hasta dónde, dijeran por ahí, tan bajo caímos, hermano, decíamos. Casi nos abrazamos y casi llorábamos juntos porque la misma historia que tengo yo tiene también él. Dije, casualidad, dije yo. Pues como casi no muy habla, entonces hasta ayer se dio la oportunidad. Y digo, hermanos, bayel vuelta jowiyemotik, bayel vuelta ch'ayemotik, jpasotik te bintik ma lekuk ta stojol te Diose. Pero lo bueno es que tengo un Dios que todo lo puede y me da todo lo que le pida, xchi awaye. Ay Diostik te lom k'uxotik ta yo'tane, kermanotak. Kalbetik wokol yu'un, k'ambetik koltayel. Hermanos, es que eso sería el colmo, bit'il ta jalel ta kaxlan k'op. Que sabiendo usted que tenés un Dios de amor, que sabiendo usted que tienes un Dios de poder, que sabiendo usted que tienes un Dios que te ama tanto, y que no te acerques a decirle: Señor, ayúdame. Señor, me siento que nadie me ama. Dame de tu amor, xchi'ukotike. Es que, kermanotak, bayel vuelta jich ayotik. Ka'yejtikix te ay Dios te lom k'uxotik ta yo'tane, pero ya xiwotik ta ya xnojpijotik ta ye'tal yok. Bi yu'un ma ba ya Kajwal o Jtat, koltayawon, ma ba xchi'otik. Si ma ba ya smilat, hermana, hermano, teme joybijate o yajlate, o teme ay falta awu'une, nojpijan talel ta ye'tal yok te atat te lom k'uxat ta yo'tane. K'opona, jalbeya te awokole, jalbeya te anecesidade, jalbeya te afaltae, jalbeya te bintik ay ta k'axel ta apensare. Ya skoltayat si te la ya'batix te snich'ane, amado hermano, ¿cómo no te va a ayudar? Ay, amado hermano, ¿cuántos tenemos necesidad? Yo sí tengo necesidad, muchas necesidades. Pero ¿sabe qué, hermano? Te invito a que le confiemos al Señor. Si tenemos a ese Dios que todo lo puede, hermano, ¿y por qué no nos acercamos a Él y decirle: Señor, ayuda, auxilio, socorro, ya no aguanto? Señor, me hace falta tal cosa. ¿Por qué no le decimos? ¿Por qué no le hablamos? ¿Por qué no le, papito? Oye, papi, mira, otra vez lo mismo hice. Otra vez lo mismo me pasó. Ayúdame. Ya yal te sk'op Dios te ya skoltaywanej. Ay, che, kermanotak, k'opontik Dios, Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchane. Ya xnojpijotik ta ye'tal awok ta ora ini ta sk'anel koltayel, ta sk'anel auxilio, socorro. Melel Kajwal, ay to ya'bakil te jk'u' jpak'otik sok te kermanotake, kuxul Dios. Ay to te ya'bakil te jvestidurakotik espirituale, Kajwal. Ay to ayonkotik to ta yolil abalumilal ini te bayel to ya'bakil, kuxul Dios. Y te fácil ya jpasbakotik contaminar teuk a, Kajwal. Estamos nosotros aún en este mundo, papito lindo, de este mundo que está lleno de cosas que mancha la vestidura, Padre amado. Por eso ante ti acudimos hoy, maravilloso Dios, en el nombre de Jesús. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Sapbon te jk'u' jpak'otik sok ja'i kermanotak ini, Kajwal. Lok'esa bahel te mulile, lok'esa bahel te chopol pensare, lok'esa bahel, Kajwal, te bintik ma xtuun te ay ta jbak'etalkotike, ta jkuxlejalkotike. Lok'esa bahel te chopol costumbre, kuxul Dios. Lok'esa bahel te bin ut'il ay te rencor, ay te odio, ay te bintik chopol ay ta jtojolkotike, sino que a'bonkotik te awo'tan te ja' nojel ta k'uxul o'tanile, kuxul Dios. Por favor, Kajwal, por favor, a kuxul Dios, na'bonkotik, yo'bolil jbakotik sok ja' kermanotak k'ini. Teme ay ya spasik reconocer te banti jowiyike, o teme ayik ta mel-o'tane, teme ayik ta wokole, Kajwal, ma jna' bin a te nok'o sk'anbel te pueblo awu'une, pero lo único que te bi jch'uuneje es que ay jun Dios te ya ya'iybon te jk'opkotike. Lo único que yo sé, Padre, porque no sé qué es lo que están pidiendo cada uno de mis hermanos, pero lo único que yo sé es que tengo a un Dios que tiene oídos para oír. Padre amado, Padre amado, creemos en ti, Señor, de que este pueblo, Señor, que está pidiendo y clamando, recibirá la porción, amado Dios, en el nombre de Jesús. Ch'uunej, kuxul Dios, teme kermanotak nok'o sk'anbel te koltayele, ya stajik te koltayele, porque ay jun Dios, te Dios te nok'o jk'oponbelkotike, ja' jun Dios te ay te xchikine, ay te sk'abe, ay te yeje, ay te site, ya ya'iybon jk'opkotik, ya sk'opononkotik y ya stsakonkotik a te ta xch'ul sk'abe. Wokol awal Dios Tatil, wokol awal Dios Nich'anil, ch'ul Espíritu Santo. Gracias, Padre. Gracias, maravilloso Dios, en el nombre glorioso y poderoso de Jesús. Gracias, papito. Gracias, te alabamos, te bendecimos en el nombre de Jesús. Amén. Amén.